Na I dey sell, take dey train my children. Customers come, I fit sell like 20 a day. Cool money na I dey chop. I no want yaga yaga money. Government no give you money? No, I no know government o. You no know government? Dem no dey give me money. I don dey this business for 32 years. 32 years? I don dey this business. You sell fish and crayfish like this? Yes, for this same market? This market. My children dem dey, some don marry, dem don finish university, dem don marry. Some dey Abuja, some dey Warri. Na this same business o. Na I take dey do with my husband, we take train them. This market, I dey come 7:30, 8 o'clock. I dey go at 6 o'clock. Every day? Every day, except on Sunday. And you no dey tire? I no dey tire o. Wetin go make me tire? No be God create me, and I go chop. Na only you dey sell all this kind fish here so? Na me dey sell am na, my second dem dey. We many wey we dey sell am. But how e dey easy for you to pack all this kind fish wey you dey roast am? Because this fish, be like say e dey chook person for hand sef. Dem dey roast am come from village come give me na. Oh, they roast am come give you? Yeah. But market still dey for this fish, so people dey still come. Market dey, na I dey sell am. You dey sell am? Na I dey sell, take dey train my children. Eh? How many children you get wey you don train so? How much go reach now? This one. This one now na 20,000 I dey sell am. This one na 20,000. The full this thing like this na 20,000? 20,000 I dey sell am. You dey sell wholesale abi na just? Na wholesale I dey sell, I no dey retail. Oh, na wholesale you dey sell? So 20,000, how many of this one you dey sell in one day? If at all, one day, if at all, business. If customers come, I fit sell like 20 a day. 20 of this 20,000? In a day? Yes. Mama, you dey here dey chop cool money o. Cool money na I dey chop. I no want yaga yaga money. Government no give you money? No, I no know government o. You no know government? Dem no dey give me money. What of this? Which kind fish be this one? This fish, for my language, we dey call am aseka. Aseka? Wetin that one mean? Seka na fish wey God create for water na. I no know wetin e mean o. Na the name my papa and mama come call am come meet me. How much you dey sell this fish like this? This I dey sell this one two five. Two five. Eh. Wow. See am. E be like meat, e be like fish. See am. Two five. See am. You see the eye? Where the mouth dey? See the mouth now. Oh. You don see am? The mouth dey the back here. And the eyes dey the front. See the eyes dey front. But how this business dey move? How many years you don dey this business so like this? I don dey this business for 32 years. 32 years? I don dey this business. You sell fish and crayfish like this for this same market? Yes, o. This market, na I dey sell am. And e dey move well well? Well, e dey move well well now. Where your children go? Where dem dey? My children dem dey, some don marry, dem don finish university, dem don marry. Some dey Abuja, some dey Warri. Na this same business o? Na I take dey do with my husband, we take train them. But this business, e dey move well well so these days so? E dey move now, but na the lockdown na make I no come dey get command because people no dey come from another place. People no dey gree come. They say the transportation too strong. They no dey gree dey come. Which kind fish be this one again? This one we dey call abelibo. Belibo? Abelibo. Wetin that one mean? Na fish name na. See am. Abelibo, you dey see am? But this one cheap small. This one 20 pieces, we dey sell am 12,000 naira. 20 pieces? Na you get different kinds of fish for here. Na fish dey here. This one different from this one. This one different from this one. This one different. This one different. This one different. This one different. Different different fish na im dey here. Bonga dey. How you dey take sell this market? So you go wake up which time, come sleep which time, every day when you dey come market? This market, I dey come 7:30, 8 o'clock. I dey go at 6 o'clock. Every day? Every day, except on Sunday. And you no dey tire? I no dey tire o. Wetin go make me tire? No be God create me, and I go chop. For this lockdown period so, when people no come market, how e be you for body? E get as e be o, no money o. No money. Dem go buy, dem no go pay. Dem go say no way to come. Road block, transport too dear. Dem no dey gree come o, but we dey beg government make e open everywhere, make dem dey come so that dem go. Some don hold we money, don take our money run o. Many don take our money run. Waving, waving, dem don take our money run finish. So, how government wan take help una so for this business? I no know for government o. If you today you go get say you go give you, next tomorrow go give you, no dey give you anything o. That time, I hear say dem give old women money for that lockdown period. Say some kind. I no see anything o. Me never old to that extent, but I no see anything. Garri, I no see. Rice, I no see. People say dem feel for, I no feel for. My pikin say make I no feel because government no dey give anything. Now dey.